Ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ ӕрцӕуынӕй ацы рӕстӕг уӕлдай тӕссаг вӕййы тӕвды аххосӕй. Ныр дӕр гидрометеорологи ӕмӕ алфӕмблай дунемӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг центры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы быдырты ӕмӕ Мӕздӕджы районы термометртӕ бавдисдзысты 38 градусы Цельсимӕ гӕсгӕ. Ахӕм уавӕр ахӕсдзӕн дыууын дыккӕгӕм августмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕты тынгдӕр-иу температурӕ схиздзӕн боны 13 сахатӕй изӕры 18 сахатмӕ. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй къаддӕр рӕстӕг ӕрвитой уынджы, фыргуыст ма кӕной ӕмӕ фылдӕр дон нуазой. Уымӕй уӕлдай ма Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управлени республикӕйы цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, Тӕвд рӕстӕг доны объекты кӕй сарӕх вӕййынц фыдбылызтӕ ӕмӕ хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Фыдбылызӕй хи бахизынӕн найӕн ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд бынӕтты. Зӕгъӕм, хӕххон дӕтты хи найӕн нӕй. Тӕссаг дзы у, ӕрмӕст уазал дон кӕй кӕлы, уымӕй нӕ, фӕлӕ ма цӕрдӕг ӕмӕ абухгӕ дӕттӕ адӕймаджы ахӕссын дӕр кӕй зонынц, уымӕй. Сывӕллӕтты дӕр доны был улӕфгӕйӕ ӕнӕцӕстдардӕй уадзӕн нӕй. Тӕвд ӕмӕ хус рӕстӕг ма хъӕдты вӕййы зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ уымӕй дӕр тӕссаг у. Ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры куы бахауат ӕмӕ уӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты ххуыс куы бахъӕуа, уӕд-иу сӕ стационарон телефонтӕй бадзурут 01, мобилонтӕй та 101 кӕнӕ 112.